No, as je nu zien, dan stean we hjir by. We binne net benaud, even dat duidelijk. Want, nou ja, goed, heel veel leuk joh, maar voor de rest, ik val net op. Nee, Dat is de andere niet snel of? De andere? De andere? Nee, ik ken de meeste zelf wel even een stukje scoren.nl. Oké, nee, goed. Maar we moeten wel even zeggen dat wij deze krant hebben. Die hebben we ook nou. Eerst wat hadden we doen, ja, dan Ja, dan hebben we lekker verloren. Maar we moeten afhouden.